Brandon Rios a bisa, Dia 23 di november na Macau, China, e fanaticonan lo ta dividi. Algun lo apoya Pacquiao y algun lo apoya mi. Si Pacquiao sinti cu e tin un ventaha, e ta bay cambia su forma di pensa. Ora cu e cuminsa sinti mi golpinan, e Filipino lo cuminsa pensa mesora riba Juan Manuel Marquez, ya cu mi golpinan ta mas duro cu di Marquez. Pero ya ta laat pa Pacquiao. Mi ta bay laga mi curason den ring. E pelea di dia 23 di november lo no bira pelea di Pacquiao, pero di Rios contra Pacquiao. No ta coi perde. Bo ta mira aki na ATV. Aunke un rato tempo a menasa pa daña cos, e di 49 International Billfish Tournament organisa pa Aruba Nautical a resulta exitoso. Tabata 2 dia di pesca, unda e promer dia e puntuacion tabata hopi pareu. E di 2 dia tabata interesante ya cu e informacion ta yega na e botonan kende ta dilanti y asina a haci e torneo mas interesante. Finalmente e team di Typhoon cu capitan Alex Manzoor ta bira ganador. Na di 2 lugar e team di Getaway y Crazy Lady na di 3 lugar. E lamá ta hopi halto y ta tin hopi biento, cu ta haci dificil pa e liñanan keda core bunita. Ki parti nan bos na pisca 2 dianan aki? A nos a pisca cerca di Bajo, pa zuid di Aruba. Zuid di Aruba. Si. Y nan tur 2 dia? Tur 2 dia nos a pisca nan. Y bos nan ta bay pa di norte? No, ma faya ayer nan, dus ma bay pe awe. Ma bay pe nan. Y nan bos a logra e suficiente puntonan cu bos ta tin mester anto? Correcto, y nan nos a logra pa sali di 2 lugar awe. Ta tin basta bataya pa ora bos nan ta oye pisca nan? Si, un pisca bringa nos un ora y hopi lamá ta drenta den e boto. El a bay bon, e ta un bataya fuerte. Si, bo team, bo un team di 4, tur hende ta coopera pa yuda ora tin bataya asina? Si, bo mester, paso si no bo ta zundra. Ami ta zundra. Si, ta zundra. Pero nos a bisa toch e competencia riba su mes tabata bon, aunke awe e tempo no duna bosnan bisa e chance necesario pa pisca manera bosnan ta kier, no? Si, e tempo no a compera, a coopera bon, pero e torneo bay bon paso henter ora mi no sa ken ta na di 2 lugar, di 3, paso tur boto tabata coy pisca. Y esaki ta hacia interesante riba lamando. Si, corecto, paso bo no sa cuanto punto bo tin, cuanto punto e otro boto nan tin, pero bo ta tende nan si ta yama cu nan pisca nan. Y esaki ta e parti bon toch cu tur ya ta tin informacion di kico ta pasando riba lama, no? Si, corecto. E control ta avisa bo ken tur tin kico cada pasa 2, 3 ora ne. Forsa bo. E ta forsa bo ke ta busca paso bo mo bin man cas man bashi. Si. Y bo sa hay algo extra pa cas tambe? Si, nos a coge un mulato hopi grandi, anto un picuda, dus nos tin cos pa come. Esai ta e parti pa cas. Esai ta mas dushi. E team di Corsou Lady J e torneo tabata sublime y pa kita stress di piscamento aun a poco dominó. Masha great mes, hopi great, hopi great. Nos ta contento cu nos a haci mei, anto nos ta aprecia e hecho cu bo sa invita nos, masha masha bon mes. Lamá a comporta su mes bon pa bo sta? Masha masha dushi mes. Nos ta haña un lamá masha great di bini fo'i Corsou, mañana mainta nos ta bay bek, anto mi ta kere cu nos ta haña un lamá relativamente ok pa nos bay bek. Ki parti Aruba bo stan a pisca anto? Mi ta kere e parti, laga nos bisa, parti zuid. Si, nos parti zuid. Parti zuid. I lamá einan? I banda nos a keda tambe. I lamá ta ta bon einan? Masha dushi mes. I tòg bosnan a keda kontentu di loke bosnan a piska? Si, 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 si. Un par so por gana. Nos a pèrdè. Mi ta kontentu, no ta nada. Otro bes nos a bolbe si purba suerte mas. Un kos nos a hasi bon di, un a dominó pasa masha masha agradabel mes aki nana. Bon, un pabien na Aruba Nautical Club cu e organisacion di otro evento grandi di piscamento. Abo no tin pechi di Miami? Ronnie ta parti. Core bin studio e ta regala bo un pechi awe di Miami Heat. Ronnie? No, e cos ta cu ya, nos mester a beka a saca nos riba nos social media kinan pa nos wak ken ta campeon real. So, ayera Cadocha core purba kita color di cora pero nada, tora no a haya ayera. Cuminsa wega mal pia. Ronnie, Ronnie.